heddiw. So, dwi'n heddiw, dwi'n mynd i wneud... Mynd allan rwan, achos nhw heb di mynd allan sir yna fo. So, dwi'n mynd ar y peth, rhaid fi gael mynd ar adventure. Pren. Methu pren, do. Sticks. A chydig o gold. Ac rwan, dwi just angen crafftio fo. Oh. So, bydd y peth yma. Oh! Oh, dwi dal lwcus. Fedra i dynnu'r dau diamwntiaid rwan, fedra. Hwn dwi'n siŵr rwan. Oh! Oh yes, bwch neis to'r gold yma. A rwan dwi angen y diamwntiau, dwi yr un gorau. O, fyna lle mae o! Oh. Sorry. So, dwi jyst yn trio cwffio skeletons a pethau yma. Yn gael lot o bethau ci os dwi am gael un. Os dwi am gael gwaf neu rhywbeth. Efo spiders. Oh! Quiz! Dau. So spider arall. Yes! Dyma'r ydy'r chance i gael o. So, dwi'n mynd rwan. So, wedi gael lot, 4 bo. Skeleton. A dwi wedi colli TV. O na, Bryn Bryn. Dwi'n meddwl dwi'n ffwrdd. Uh-oh. Sorry. O'n i di mynd yna cyn y peth. Lot o diamond. Iawn. Rwan nath mynd i weld y byd. Ne? Neithiwr yna bethau gwyllt. Fyma de. Dwi'n gwybod mae'n dod dal yma. Efo das rhoi bwyd chi rwan. Ach. Sleidio dŵr yma. Ia! Super apple mwydyn cri, super apple mwydyn cri, super apple mwydyn cri, super apple mwydyn cri. Dypa dypa dyp dyp dypa dyp dyp. Ac mae'r slider fyma. Ydych chi eisiau gweld fi mynd ar ôl? So, Slicio hein rwan. Na, neu gael rhag ofn. Neu dwi'n mynd i'n y goedan. A dwi'n newid gweld zombie. Oce. Fyma lle mae o de? I fod. Hwn neu hwn, dwi'n siŵr. Hwn di o. Yay! Ond di tyfu coedan. Ah! Ia. 1.